Slick back. No, no, slick back. That's what I said. Slick back. No, nigga, I'm a pimp named Slick back. Pimp named Slick back. Pimp named, pimp named, pimp named Slick back. Nigga, are you deaf? I'm a pimp named Slick. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadila Pratami dengan NIM D1C122026 dari kelas R003. Baiklah, di sini saya akan mempresentasikan ujian saya, yaitu mata kuliah mesin dan peralatan industri. Yang pertama yaitu mengenai peralatan penanganan bahan. Peralatan penanganan bahan itu merupakan peralatan yang digunakan untuk memindahkan muatan yang berat dari satu tempat ke tempat lainnya dengan jarak yang tidak jauh. Misalnya pada bagian-bagian atau departemen pabrik, pada tempat-tempat penumpukan bahan, lokasi konstruksi, tempat penyimpanan, serta pembongkar muatan. Peralatan penanganan bahan ini memiliki banyak jenisnya dan fungsinya masing-masing. Contohnya yaitu konveyor. Konveyor ini merupakan alat alat penanganan bahan yang dapat digunakan untuk memindahkan alat-alat yang berat. Yang kedua ada elevator, terus yang ketiga forklift, yang keempat ada hand clip, dan yang kelima ada cranes and hoist. Baiklah, selanjutnya ada apa itu alat penukar panas. Alat penukar panas atau yang dikenal dengan istilah heat exchanger adalah suatu alat yang memungkinkan perpindahan panas dan bisa berfungsi sebagai pemanas maupun pendingin. Alat penukar panas ini biasanya medium panas yang digunakan adalah uap lewat panas atau superheat steam, dan air biasa digunakan sebagai pendingin atau cooling water. Penukar panas dirancang sebisa mungkin agar perpindahan panas antar fluida dapat berlangsung secara efisien. Contoh alat penukar panas ini ada chiller, kondensor, evaporator, reboiler, dan seal and tube. Baiklah, yang pertama yaitu chiller. Chiller ini merupakan alat penukar panas yang digunakan untuk mendinginkan fluida sampai pada temperatur yang rendah. Temperatur fluida hasil dari pendinginan di dalam chiller yang lebih rendah bila dibandingkan dengan fluida pendinginan yang dilakukan dengan pendingin air. Untuk chiller ini, media pendingin biasanya digunakan amonia atau freon. Baiklah, yang kedua ada kondensor. Kondensor ini merupakan alat penukar panas yang digunakan untuk mendinginkan air atau campuran uap, sehingga berubah fase menjadi cairan. Media pendingin yang dipakai biasanya air atau udara. Uap atau campuran uap akan melepaskan panas laten kepada pendingin. Misalnya pada pembangkit listrik, tenaga uap yang dipergunakan yaitu condensing turbine. Maka uap bekas dari turbin akan dimasukkan ke dalam kondensor, lalu diembunkan menjadi kondensat. Selanjutnya yang ketiga yaitu evaporator. Evaporator ini merupakan alat penukar panas yang digunakan untuk menguapkan cairan menjadi uap, di mana pada alat ini menjadi proses evaporasi atau penguapan. Suatu zat dari fase cair menjadi uap. Yang dimanfaatkan alat ini adalah panas laten, dan zat yang digunakan adalah air atau refrigeran cair. Selanjutnya yang keempat ada reboiler. Reboiler ini merupakan alat penukar panas yang berfungsi untuk mendidihkan reboil serta menguapkan sebagian cairan yang diproses. Adapun media pemanas yang sering digunakan yaitu uap atau zat pemanas yang sering diproses itu sendiri. Yang kelima ini ada seal and tube. Seal and tube heat exchanger ini merupakan alat penukar panas yang terdiri atas suatu bandel pipa yang dihubungkan secara paralel dan ditempatkan dalam sebuah pipa mantel atau cangkang. Fluida yang satu mengalir dalam bandel pipa, sedangkan fluida yang lain mengalir di luar bandel pipa pada arah yang sama, berlawanan atau bersilangan. Untuk meningkatkan efisiensi penukaran panas, biasanya dipasang sekat atau baffle. Ini bertujuan untuk membuat
turbulensi aliran fluida dan menambah waktu tinggal atau residence time. Namun, pemasangan sekat akan memperbesar pressure drop operasi dan menambah beban kerja pompa, sehingga laju fluida yang dipertukarkan panasnya harus diatur. Baiklah, di sini ada tujuan penukar panas atau perpindahan panas. Tujuan dari perpindahan panas ini yaitu dalam industri antara lain adalah berfungsi sebagai memanaskan atau mendinginkan fluida sehingga mencapai temperatur tertentu yang dapat memenuhi persyaratan untuk proses selanjutnya, seperti pemanasan reaktan atau pendinginan produk lainnya. Selanjutnya ada penyaringan. Penyaringan ini terdapat bagian-bagian prosesnya. Yang pertama, slurry. Slurry ini merupakan campuran kental yang terdiri dari cairan padat dan padatan yang tidak larut. Yang kedua ada sludge. Ini merupakan material semi cair yang dihasilkan dari proses pengolahan air limbah industri. Yang ketiga ada cake. Ini ketika cairan mengandung padatan yang tinggi. Partikel padatan yang tertahan dan menempel pada proses ini, dan itulah yang disebut dengan cake. Yang keempat ada filter media. Filter media ini untuk lapisan pemurnian, di mana material yang masuk dapat tersaring dengan baik. Yang kelima ada filter thread. Filter thread ini merupakan cairan jernih dari hasil proses filtrasi. Faktor yang mempengaruhi penyaringan ini ada debit filtrasi, konsentrasi kekeruhan, temperatur, kedalaman ukuran media dan material, dan tinggi muka air yang ada di atas media serta kehilangan tekanan. Selanjutnya ada berdasarkan tugasnya terdapat gambar di mana alat itu merupakan alat yang bernama sand filter. Alat ini terdapat bagian-bagiannya. Yang pertama yaitu upper surface hull, yang kedua filter inlet, yang ketiga antarctic layer, yang keempat fine sand layer, yang kelima coarse sand layer, yang keenam filter outlet, yang ketujuh gravel sulfur layer, yang kedelapan filter element, yang kesembilan side surface hull. Di mana cara kerja sand filter ini dengan cara menyaring air melalui media pasir. Ketika air mengalir melalui sand filter, partikel-partikel kotoran akan tersaring dan tertahan di media pasir. Air yang keluar dari sand filter ini menjadi bersih dan jernih. Baiklah, selanjutnya ada destilasi. Ini merupakan gambar dari rangkaian alat destilasi. Berdasarkan gambar tersebut, didapatkan keterangan di mana gambar satu itu merupakan wadah air, terus yang kedua ada labu destilasi, yang ketiga sambungan, yang keempat termometer, yang kelima kondensor, enam ada aliran masuknya air dingin, terus yang ketujuh ada aliran keluar air dingin, 8 labu destilasi, 9 lubang udara, 10 tempat keluarnya destilat, 11 penangas, 12 air penangas, 13 larutan zat, yang ketujuh wadah labu destilat. Ini merupakan skema gambar destilasi. Skema prosedur kerja destilasi ini meliputi yang pertama yaitu evaporasi, terus dilanjutkan dengan pemisahan uap cairan, dan yang ketiga dilanjutkan dengan kondensasi. Yang ketujuh ada ekstraksi, di mana perbedaan antara ekstraksi dan ekstrak. Yang pertama, ekstraksi ini merupakan pemisahan suatu zat dari campurannya dengan pembagian sebuah zat terlarut antara dua pelarut yang tidak dapat tercampur untuk mengambil zat terlarut tersebut dari satu pelarut ke pelarut yang lain. Yang kedua, ekstrak. Ini merupakan sedian kental yang diperoleh dengan mengekstraksi senyawa aktif dari simplasi nabati atau simplasi hewani menggunakan pelarut yang sesuai. Baiklah, selanjutnya yaitu
ada metode-metode ekstraksi. Yang pertama ada metode maserasi. Metode maserasi ini eh, dari bahasa Latin, di mana berasal dari kata mm, macerare, yang artinya merendam. Maserasi ini yaitu metode penyaringan yang sederhana yang dilakukan dengan cara merendam. Pada umumnya perendaman dilakukan selama 24 jam. Contohnya yaitu serbuk yang direndam itu bernama eh, Simplicia sebanyak 100 gram. Perbandingan dengan pelarutnya yaitu 1:10. Pengadukannya yaitu dilakukan sebanyak 3 kali dalam sehari. Selanjutnya kita saring ampasnya, dilanjutkan dengan tambahkan pelarut lagi, di mana perbandingannya nanti akan berubah, yaitu 1:8. Lakukan berulang, berulang kali hingga kapletnya jernih. Yang kedua yaitu perkolasi. Metode ini eh, menggunakan alat yang bernama perkolator. Alat ini ada tabung, contohnya yaitu siapkan corong pertama yaitu corong pisah dan diberi kertas saring serta kapas. Lalu masukkan serbuk, terus perkolasi. Perkolasi ini prinsipnya nanti cairan ternya itu akan merambat melalui serbuk sambil membawa senyawa. Kemudian dia menetes ke bawah pelarutnya. Kita tambahi dengan pelarut yang baru. Kemudian filtratnya itu kita tampung. Struktur yang sempurna ditandai dengan filtrat tidak berwarna. Cairan kita buka biar ada tekanan. Jadi nanti pelarut atau cairan bisa sampai ke bawah. Kemudian tutup kurang lebih selama 1 jam. Kemudian tetesannya bisa diatur cepat lambatnya. Terus yang ketiga ada metode sokletasi. Metode sokletasi ini yaitu metode ekstraksi dengan alat soklet. Eh, di mana pada metode ini, metode ekstraksi dengan menggunakan pelarut yang selalu baru. Umumnya dilakukan dengan menggunakan alat khusus sehingga terjadi ekstraksi konstan dengan adanya perbandingan baik atau kondentor. Pada metode ini, padatan disimpan dalam alat soklet dan dipanaskan. Sedangkan yang dipanaskan hanyalah pelarutnya. Pelarut dibandingkan pelarut didinginkan ke dalam kondensor. Kemudian pengekstraksi digunakan sebagai pengekstraksi padatan. Kelebihan dari metode ini yaitu proses ekstraksi secara kontinu, yaitu proses ekstraksi yang dilakukan secara berkelanjutan dan hanya perlu waktu yang singkat. Yang keempat ada metode ultrasonik. Metode ekstraksi ini yaitu menggunakan prinsip kapitasi akustik untuk memproduksi gelombang spontan atau kapitasi dalam fase fase cair di bawah titik didihnya dan akan merusak dinding sel sehingga pelarut dapat masuk ke dalam bahan. Baiklah, sekian yang dapat saya sampaikan dari presentasi saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.